Lu mau tahu nggak? Orang jualan kreditan itu ibarat orang lagi naik perahu. Kenapa bisa bilang kayak gitu? Kalau nggak ada ombak, ya aman, terus-terus aja naik perahu. Tapi kalau dia ada ombak, itu pasti perahu hancur. Sama orang kreditan, kalau dia emangnya bayarnya bener, lancar, aman aja, untung kan. Tapi misalkan itu yang jualan kagak, yang utang kagak bayar, ya rugi. Ya sama begitu ya. Kalau istilahnya gini ya, nih lu bayangin, satu bulan tuh 30 hari, yang ngutangin itu nungguin aja ya sampai 30 hari, lama banget, pegel banget nungguinnya. Nah, tiba-tiba dia pas gajian itu, yang utang bilang kayak gini, "Gua nggak bayar dulu ya." Dengan enteng ngomong kayak gitu. Itu yang ngutangin 30 hari nungguin, buset deh, enteng banget mulut tuh ngomong begitu. Nah, sekarang begini, kalau emangnya di Indonesia nggak ada hukum, nggak ada hukum di Indonesia nih, itu ada pisau di depan, bisa digorok leher lu sama yang ngutangin. Kenapa? Buset, 30 ribu lama, 30 hari itu lama loh. Buset deh, lama banget. Saat di Indonesia ada hukum, ya udah, cuma sabar dong, sabar, sabar doang dah.